Omuzaano ogu gutandikire tiimu zombi zirikuronda obusinguzi kandi aba Kibaya Youth nibo babandize kuteeba omu kicweka ky'okubanza ky'omuzaano ogu nikwo kuhwa na goolo emwe ahari busha. Omu kicweka kya kabiri, aba tiimu eya Nyamitanga barugire enyima kuteeba goolo ibiri ekibahikize aha businguzi bw'omuzaano ogu na goolo ibiri ahari emwe. Habairemu n'endiijo emizaano erimu okuhata, okwirukira omu budeeya, okutamburiza amahuri aha bigiiko kandi abasinguzi bahairwe ebiconco omuri n'embuzi bwoya. Mwebare kuzaana kurungi, mwebare munonga mugitware. Kureeba ngu eminyeeto yaitu tiyatunga bwire bw'okushiisha munonga omu bintu ebitaine mugasho. Tubaase kubiihayo kandi tukuze etaranta talents zaabo babaase kuba abantu b'omugasho ahabw'eihanga eri. Nyingi eri okwe eine etaranta zaayo tekuzikoresa kwonka eki nikihiga ebitongore byona nka za banks ziine esente n'ebindi bitongore byona ebirikubaasa kukwatiraho eminyeeto egi ekatungura etaranta zaayo. Niinyenda kusiima abazaana akapiira. Ndakira kumanya omutsigazi wangye ogu Marizu Sulaiman. Webare, omushaija obushaija arabweteera. Yebare, yebare, yebare.